Himalabasekayamalababo. Lobrokatayabalabasilababu. Yemalabreakato ilalabaseketayababe. Zuriemelebalababrokatabalababu. Ah, Jesus. Nyemenya afi yi ke nèle le wò tsɔ ya hafi le mía ŋkɔ sem o. Míeva ko be míagblɔ enya veve ɖe nɔ. Se fifia fi yi ke míeɖo na xexea la, xexea katã le tuti. Vɔ míwomenya fi yi ke yime míele o. Vɔ le wò trɔ ya alo le teƒe yi ke le la se nya veve ya le wò trɔ ya. Eyi ke wogblɔ na mía fofo ya be ne kpa ɖaka, woakplɔ dukɔ kɔ de aɖaka me la, dukɔ ɖu afenu le ŋuti. Wogblɔ nya vovovo na wo be fika Noe fika wone tsɔ nya tso. Vɔ le yewo katã me la, womenya bena gaƒoƒoa la elili yewo vɔ. Biblia be woawo la woagakpɔtɔ nɔ esrɔ̃ɖeɖea dzi. Ahasiwɔwɔ va zu kesinɔnu na wo ale gbegbe. Womegbatsɔna ɖeke le Mawu ƒe nya me o. Nɔviwo, gaƒoƒo ye ke Noa nɔ ati ya kpam la, amegbetɔviwo menya bena taɖodzinu nye bena dziƒo bena yeakplɔ wo adzo le futɔ la gbɔ. Nublanuitɔe nye mía Kristotɔwo hã egbea ye nye bena enu yiwo katã le dzɔdzɔm vɔ la, míawo hã mímenya bena ɖe Noe la ekpa yeƒe aɖaka da ɖi vɔ. Ewɔ nublanui gba be nu yiwo katã Biblia gblɔ na mí be aʋawo la nɔ dzɔ le dukɔwo me. Ee, ahedada ƒe agbɔsɔsɔ ava. Dɔwuame axɔ anyigbawo katã dzi la, ewɔ nublanui gba be míwo egbea la, mímegbɔ le do dzesi nu ya bena enya ɖe dzɔ gbɔna o. Enɔ nye dada nye fofo nye wɔme ɖe yi ke le teƒe ɖe le gaƒoƒo ya me. Medi ko be magblɔ nɔ bena nɔ ŋudzɔ le wo luʋɔ me. Nu yiwo katã Biblia gblɔ la, woa katã la, wole eme vam. Se efuɖuame ƒe gɔmedzedze yi ke gblɔm mía míele la, edze gɔme vɔ xoxo. Ee, afika nye luʋɔ aɖo ta? Nye luʋɔ ɖo ta dziƒo. Nye luʋɔ ɖo ta dziƒo. Afika nye luʋɔ aɖo ta? Nye luʋɔ ɖo ta dziƒo. Nye luʋɔ ɖo ta dziƒo. Elabe dziƒo enye du nyui aɖe. Hey! Eya ta male ɖe asi. Nenye be ɖeɖi te ŋunye, xɔla aʋli tanye. Xɔla aʋli tanye. Nɔviwo adziƒo, eya nye du nyui aɖe. Eya ta male ɖe asi. Baba, nenye be ɖeɖi te ŋunye, xɔla ave nunye. Xɔla ave. Nɔvinye, megbaɖi xexea me tsɔwo gbã o lo. Tsɔ le xexea me. Xexea me dze kplɔe ɖe teƒe nyui ɖeka o lo. Ne le dzi srɔ̃ be yeaɖe ɖe, ƒetɔ ɖokuiwò nàva Yehowa gbɔ. Gblɔ nɛ bena ɖe ye ŋutɔe nya emɔ yi ke yezɔ le ŋkeke mamlɛ yawo me. Ame yi ke dze be wòade manɔ yi dzi be gbe ma gbe ne gbea naɖi ɖe, ye hã yeate ŋu akpɔ gome ɖe. Do gbe ma ɖa bena Yehowa netsɔ ame ma da ɖe yeƒe mɔwo dzi na ye. Do gbe ma ɖa le nukeke mamlɛ yɔ me. Eyi ke nuwo katã da gudu, ayaƒoƒoa le yi ale gbegbe. Nuwo katã tsaka xexea godo katã la, ame sia ame le dzi sitsoƒe. President ŋutɔ ku ɖe xɔ la, wole dzi wobe sitsoƒe. Nɔvinye, ʋu wò ŋkuwo. Trɔ yi ɖe gbɔgbɔmenutowo me. Nanɔ bia nya luʋɔ be ne gbe aɖi egbea ɖe fi ka yeƒe luʋɔ anɔ. Nu yi le veve ɖe na ame nye ame ƒe luʋɔ. Wò ŋutilã ya la, edze va zu nudzodzro, edze va zu ekɔ, ŋusẽ ɖeke megbe ya nɔ o. Egbe ŋutilã le do o. Ŋutilã ya la, yeƒe vivisese wɔe bena ele tutu be le ge ɖe nua me. Nɔvinye, fofonye, dadanye, nɔnye, medi magblɔ nya veve ɖe nɔ. Ŋutilã ɖe, ekɔ ya nye, edze va yi ɖe ekɔ me. Vɔ wò luʋɔ ya la, wò luʋɔ la, eya do ɖe eƒe dɔ, eƒe wɔla ƒe ku me, eya na kɔnta. Ame sia ame la na, ame sia ame la na eƒe kɔnta. Ame sia ame la na, ame sia ame la na eƒe kɔnta. Edɔ yiwo le wɔ le agbe ya me. Enu yiwo le wɔ le agbe ya me ɖe. Woba kɔnta. Edɔ yiwo le wɔ le agbe ya me. Edɔ yiwo le wɔ le agbe ya me ɖe. Ba kɔnta. Ale yi ke nèva subɔ Mawu aɖo. Ale yi nèyina ɖe tsɔtsi aɖo. Etsi yi ke nèkɔ yina ɖe tsɔtsi xɔ me. Ale yi le zɔna ɖe Mawu ƒe aƒea me. Enu yi nètsena ɖe Mawu ƒe aƒea me. Ne èdzo yi wò aƒewò me, ale yi nèva nɔna agbea ɖo. Egbɔna kɔnta na ge ku ɖe ŋuti. Egbɔna kɔnta na ge ku ɖe ŋuti nɔvinye, dadanye, nɔnye, nɔnu dzɔ. Gaƒoƒoa lili mi ale gbegbe. Fi ke míeɖo ɖe, míeɖo anyigba be nuwuwu elabe prezidentwo katã keke la, wole di solution vɔ womele kpɔ. Vɔ Biblia na míenya nyuie ɖe bena ne gaƒoƒo ya va do ɖa, ame ɖeka yi ke na do go la, ye nye Lucifer. Ye na va do agblɔ bena, miva gbɔnye elabe ŋutifafa le gbɔnye. Ne yi ɖe Mawu ƒe aƒewo me la, azikpuiwo ɖeɖe le nɔ Mawu ƒe aƒewo me. Yi ke ne ame yi ke ame yi ke nye Mawu ƒe vi tsotse la, ne le kpɔ nu yiwo katã la, eye Amiele mɔ ɖe zɔ, miele mɔ ɖe zɔ, miele mɔ ɖe zɔ, dziƒo mɔ ya ye, menye ame sia ame ye nye mɔ ya o, miele mɔ ɖe zɔ, dziƒo mɔ ya ye. Yina to ame ɖe ame ɖe tsatsitre gblɔ na ame ɖe be gaƒoƒo mamlɛ me ya míele ya egbe egbe la te ma ɖui vɔ afi ka ye ƒe luʋɔ anɔ. Biblia bena miawo ya la woɖe egɔme na mi, woʋu gbɔgbɔmeto na mi be miase nuwo gɔme. Vɔ woawo ya la womexɔ nunana ya o. Se ne Ukraine kple Russie wole aʋa wɔm gbea, ye dukɔa xexea godoa katã le di solution na wo vɔ womete le kpɔ solution la se gɔme bena Biblia be nyagblɔɖiwo katã wogblɔ da ɖi be le ŋkeke mamlɛa me aʋa be ɣliwo la nɔ ɖiɖi ŋutifafa manɔ anyi o ema me la ye nya ma zɔ to ava la se gɔme wò yi ke nye Kristotɔ wò yi ke nye Mawu vi gbãtɔ la se gɔme bena Gaƒoƒo fũ ɖeke megbali na yewo ɖo. Mɔnukpɔkpɔ ɖeka yi ke le ye si gbɔ la, ye nye bena yeakɔ yeƒe agbea katã atrɔ ƒo ɖe ye ɖa Yesu me. Mɔnukpɔkpɔ yi ke le asiwò gbã koe nye bena nàyi nàʋu ɖokuiwò me be, Aƒetɔ, kɔ nye nuvɔ̃wo ke, elabe mezu vi bubu. Gblɔ be wò mɔ la dzi. Gblɔ be wò mɔ la dzi. Mègana be matsrɔ̃ o. Se, ne dziƒo va kplɔ etɔwo tso vɔ, wò magate ŋu aʋli ɖokuiwò ta o. Wò magate ŋu akɔ ʋu o, akɔ ƒle wò luʋɔ. Elabe Biblia na míenya bena eya nye numetoto doŋusẽ aɖe ale gbegbe. Aɖukliɖuɖu, vevesese, avifafa be nya ye wòya nye. Ee, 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 oh, Jesus, ee. Meva ko magblɔ be nyɔ le woalɔ dɔdɔ me. Nyɔ le woalɔ dɔdɔ me. Ele ŋutɔ fia etsi dzi. Gbugbɔ va wò wɔla gbɔ. Trɔ va gbɔ kple bɔbɔenyenye ɖe. Be Aƒetɔ kɔ nyɔnuwo kɔ ke. Xɔme abe vi bubu ene. Xɔme abe vi bubu ene. Ao, ŋutifafa ƒe Mawu wònye, lɔlɔ̃ ƒe Mawu wònye. Ne èva kpɔ magblẽ wò ɖo o, axɔ wò yrɔ le teƒe ɖe kpekpe ke le le. Eke le le se míaƒe ŋkɔa, dziƒo neɖo ŋku dziwò. Mɔƒe amenuveve, mɔƒe amenuveve be agbɔsɔsɔ. Eko kɔ ɖe míwo mía dzi ɖe. Yehowa ne kɔ ɖe dziwò le teƒe yi ke le le. Yeƒe amenuveve ne lé wò tsi atsitre. Etso ɖe yi ke tsi le mo. Mawu be subɔsubɔ be tso ɖe yi ke tsi le mo ɖe. Etso yeye ɖe ne gege ɖe wò luʋɔ me. Etso ne ge ɖe wò luʋɔ me. Fi ɖe kpekpe ke ketɔ la si wò luʋɔ kɔ da ɖo. Be wò ama kpɔ gome le fiaɖuƒea me o ɖe. Yehowa ne ɖo ŋku dziwò le wò trɔ ya. Yehowa ne ɖo ŋku dziwò le teƒe ke nèle. Eluʋɔ ɖe kpekpe ko da ɖe aƒu gɔme. Ao, nye nɔvi nyɔnuvi ɖe kpekpe ko bla da ɖe aƒu gɔme. Yokɔ dɔ de asi nɛ be ahasi ko ya nɔ wɔ. Makpɔ gome le fiaɖuƒea me ɖe. Yehowa be amenuveve netu ka wò le afi ke nèle. Yehowa be asi sesẽ netu ka wò le afi ke nèle. Bena ɖe, gbe ma gbe ne kpea ɖe ɖi ɖe, nakpɔ gome. Woyrɔ gbogbo ɖe, woyrɔ gbogbo ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me.